Pini nelitum pi apotsi ladak Kiridap Terang amephi kekai nangkok ma alam ke lalo, alangli ladak BJP angbong, BJP hijan angbong nangpachar boji abidi langno nangklem. Lapen isi ticket along pu non ephrang MAC election ahut ke pu rat aphan kethan tap kapachobei pen aning kirung pon pen kehang pon bor-i, lason nangkebai tap nangthan tap ladak Rongkhang arat aphan nangpamanghu dokok iti ajoine alangliphan pini mephi kai nangkoklo. Lapen labangso amephi kai ke lake a-trailer cholang lake. Jongsi alang jongsi aning chelarle, angthin chelarle pulote pan sose si netum chingrum pen alangliphan ansose kangtui angdeng tame chesongji, alangliphan ansose tame netum ingsai ponji, alangli kechokche do-an alam chukubir serak nangpo pusi. Ako nelitum jong ponji la Rongkhang arat aphan kapamanghu alam an alangli chokche pu alang non media thenu tame press meet tame alang chipi nai pusi nelitum chiningrilo alangliphan, alangli kechokche do-an tame rat athengno nangli chukubir non, jong chukubir bit ponte nelitum nangji one daji, lasi nangliphan nelitum nangpachini kangtung lalo nangli ta nangning chiruipo lapen puthot MAC Longbison Bey kejapon along nangli tame nangklemdun pamepo, nang arkan dundelo. Lasi klemrap pen nang, itum party hijan lo, thang chipu nangnelo dak, klemrap pen dorap pen nang, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan tame klem pipon rap pen nang, Longbison Bey sir aphan tame itum cherap dun rap pen nang. Lasi nangli tame nangli ning chirui non, nelitum nangliphan non abangke phong abang nangji detpo lasi non puthot nangli lason nangklem tap nangpamanghu dolang pulote nelitum ansi nangchesong thuji. Mo ha nangli hem achotai along tame nelitum dharna nangdokok nangkok. Pini nelitum pi apotsi ladak Kiridap Terang amephi kekai nangkok ma alam ke lalo, alangli ladak BJP angbong, BJP hijan angbong nangpachar boji abidi langno nangklem. Lapen isi ticket along pu non ephrang MAC election ahut ke pu rat aphan kethan tap kapachobei pen aning kirung pon pen kehang pon bor-i, lason nangkebai tap nangthan tap ladak Rongkhang arat aphan nangpamanghu dokok iti ajoine alangliphan pini mephi kai nangkoklo. Lapen labangso amephi kai ke lake trailer cholang lake. Jongsi alang jongsi aning chelarle, angthin chelarle pulote pan sose si netum chingrum pen alangliphan ansose kangtui angdeng tame chesongji, alangliphan ansose tame netum ingsai ponji, alangli kechokche do-an alam chukubir serak nangpo pusi. Ako nelitum jong ponji la Rongkhang arat aphan kapamanghu alam an alangli chokche pu alang non media thenu tame press meet tame alang chipi nai pusi nelitum chiningrilo alangliphan, alangli kechokche do-an tame rat athengno nangli chukubir non, jong chukubir bit ponte nelitum nangji one daji, lasi nangliphan nelitum nangpachini kangtung lalo nangli ta nangning chiruipo lapen puthot MAC Longbison Bey kejapon along nangli tame nangklemdun pamepo, nang arkan dundelo. Lasi klemrap pen nang, itum party hijan lo, thang chipu nangnelo dak, klemrap pen dorap pen nang, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan tame klem pipon rap pen nang, Longbison Bey sir aphan tame itum cherap dun rap pen nang. Lasi nangli tame nangning chirui non, nelitum nangliphan non abangke phong abang nangji detpo lasi non puthot nangli lason nangklem tap nangpamanghu dolang pulote nelitum ansi nangchesong thuji.